Babe, nini shida leo? Na kio kirete. Tongo ngwane rengeke be. Yani life ya vera nkongo. Shida nere. I never thought life inaweza fikia hapa. Imagine naonya konyora breakfast shida nyombe. Ai. Kemaini. Kone bugimo bundi bwacha gitotanya kwana ginto bunekyo. Romete. Kusino twa ingena igoro tukwane tikende. Sinabuka nalo tiganche gukukwani kwa chakire gukwana na ukirete yani tubwati morembe. Ebira mambe tibeta mange. Lakini togonte kusino mete nchi bakango konya singunyara. Ndeye mochando ngayore inki. Porwarite. Yeah. Boss wari wete. Yeah. Shante. Ningire ndo mchando no. Na unakaa kulia ningi. Yani beto mna torega koragira na gasi. Wa? Yeah, even kukula imekuwa shida. Yani koruta tama mama watu tike. It's been so hard. Wagima mno obonje na abo maitepe. Ilikuanga nanso kengenda ntare ngichenyo everything is gathered for. I can look at us now. Mara mjengo ngokora. Mara yendonke yombwate ngocha nyumba nyora. Wekara instead tu igonchare variete. Noche no mna shantala are quizz. But you might tiangote. Obogi mabarabuna oborego. Obogi mango change bore. This is so hard on us. Imagine vosibori abanda kwende school na kona a diploma. But it's so hard on us. I don't know what to do. I'm sorry. Wacha nitaona vile naweza kusaidia. I'm sorry. Might you say I'm asking too much? Yeah, I can do anything for you. But you have to promise me one thing. Yeah. Mbata kaburi mugeta asigete. Obore mobu. Na gorete ne chibas chekyombe. Musacho na tameti gose nimbo bwate. Bono astwa bogorete bagateanga voice kuira eme tienye ani emiake 3 iga gosebere gosene rigori nabo konyora ria kinire. But unfortunately rigori ririndanya gosiko korugari asiri akorete asiri ritwagorete ndi chibasi turanyore koni maybe uraoni 1 200 180 iga. So toro chine chibasi chingi yake. Njete andete chibasi chiri chane gutatiga karena chingoni obore muborinde atobeke biashara. Kwara karena beto abekere biashara asikorwe biashara biri bitokonye so that you can eat, you can pay your rent na boko at least rani amachukumu ali amakama kena boko ogwakanga kyoroje. That's a good idea. I can besa nchenye taita gently. As in besa biashara na boto chakonyora. But for now pintuani rent umetinda kana metenye wewe unoyo gatatu. Sijalipa. Ndio tanya gontebe. So ka anege konyara kana I need almost 250. Umesema na bokuwa ni 200 au 180. Tema tonyore 250 na bonkuri ginchana ndio sinyore. Nisaidie ndo sina webosi bori nyomba kiara besema kwa kuenda na bandu bijipigipigi very riska mpaka arostre koma ndo at least umete lakini njometa ringo para igoro ya bosibori kosino mete bosibori obinobu na ngangete maite ntitingo ngose ngokora gisinju na inga by then nakupenda na inga that's why ngokora igo okay nimekubali kwenda ndengoni ngwachi besa lakini you promise me one thing
And what is Timba siko konyora na mwesike mungao. Nsiko konyora no mwesiko mungao. Aki ya Mungu hoye tindo chendo nda. Mungao kingo karina nkyo ta. Saka nebi okona kukwana kwaniraga igana gari. Ora isiko ngaina banonko anando. Muntu na okorere ntumne kera funa ndo chaiko minyoka minyoka ni bisa. Bamurabare ro na bora akore igo. I can't do that too. Manyoroche mbise tobere mobu na nagote musachone. Tabo maiti. Lakini ese kera musacho. Okay, yung muntu tomenyete ne. Njengi. Agosnaye umuntu tomenyete ne rendo so metere na roro. Lakini bemtoro chene chance abo bagende. At least mbe ke basibori school. Chante nera ke ngwandare school very soon. Alafu wana watcha ka freely anytime you want. So na yokopoa. Kana wawili. Obere. Gisori aro asingenje na vuke kenyore mai. Bon, ko last mambere gal na ra chinse na charuka go chegoro asma. Oyo tinde telioka. Pato pabe o sen last manda ro. Wana yoko gechu komete na ngwa nganste karo. Mbe mgese na kwanze kimete ngebintu ngonya gusukabire. Ochobo yone. Igabalo otete bospori kako genda. Shandari kako igore school inganya menyega. Ya, tato kunga no. Ndi bartoro. Osro gaira drochina wate vide. Ya bunda na chiko samba. Ndokora. Tunapata hiyo do. Mbaya basoke. Alafu na kuacha free anytime kwa sababu uko nini. I go baby, thank you. Na wanchete. Karo tigete kutakoma. Kwa virega. Another one. Ayo kondoma. Oh. Kwa romantic. Kwa romantic ko kingo. Sawa, No mweri. Okay. Babu ngonsario. Alafu ngese no mete kawaida ni mbate zawadi yako. Kucha. Ali mneli ali. Tindi gochire. Went to the kana sa. Kenda ngochana.